Croeso nôl I Byw'n Iach Pafiliwn Leisure Centre yn Barmouth. Braf gweld pawb yn ôl. Fel pawb yn gallu gweld, mae yna lot o signs o gwmpas y canolfan I helpu ni pan ti'n dod I mewn. Pwysig pan mae'n dod I mewn I cael masg ymlaen a wedyn offa ni I dderbynfa rwan I dechrau y diwrnod. Pan ti'n dod I mewn, mae'n pwysig iawn I glanhau dwylo efo'r hand sanitizer. Ar ôl glanhau y dwylo, mae'n pwysig I fynd wrth ymyl y signs I reception. Pam ti wedi cyrraedd y dderbynfa, sganio cedyn a wedyn i'r sesiwn. Pam ti'n cyrraedd y canolfan, mae'n pwysig I dilyn y system un ffordd. Pam ti'n gweithio allan yn y gym, trio cadw I mewn i'r sgwar. Ar ôl gorffen hefo'r peiriant, mae'n pwysig iawn I glanhau. Ar ôl y sesiwn, dyma'r ffordd allan. Diolch a croeso nôl.